amour, virgule, poésie et autres balivernes. C'est ce qu'on lit dans la plaquette de programmation du théâtre. page 106. Et ce n'est pas tout. On distingue aussi un astérisque sur le mot baliverne. Au pluriel. Astérisque qui nous renvoie à une explication en dessous. À considérer ce dernier mot comme une litote. Une explication qui ressemble plus exactement à une forme d'injonction. Ah, tu dirais injonction, toi. Hein? C'est injonction. C'est un peu violent. Violent, non. Pourquoi violent? D'abord, je ne dis pas une injonction, je dis une forme d'injonction. C'est pas tout à fait pareil. Oui. En disant une forme de, je nuance, j'atténue le propos. J'entends bien. Mais tu dis aussi plus exactement à une forme d'injonction. Si tu dis plus exactement, ça veut bien dire que tu essaies de préciser l'exactitude de ton propos. Pas faux. Donc, si je te suis bien avec ton plus exactement, tu essaies de préciser l'exactitude d'un terme dont tu nuances tout de suite derrière, hein, cette même précision avec une forme de. Pas faux. D'ailleurs, si je voulais enfoncer le clou, j'ajouterais que dans ta phrase, une explication qui ressemble plus exactement à une forme d'injonction, tu en rajoutes une couche en utilisant aussi le verbe ressemble. Ça n'est pas, mais ça ressemble. Pas faux. Bon, Antoine, d'un autre côté, c'est le mot injonction qui t'est venu en premier. Hein? Il t'appartient, c'est ton interprétation. Même si on sent que dans ta formulation, le signifiant du mot t'encombre un petit peu. Hein? C'est peut-être d'ailleurs pour ça que tu essaies de l'atténuer, comme tu dis. C'est vrai que le mot injonction en ce moment, ouais, avec tout ce qui se passe autour de nous, oula, ça sent un peu le totalitarisme. Hein. En 2021, c'est un mot de circonstance. Qu'est-ce qu'il faut dire alors? À quel propos? À propos du renvoi de ton astérisque dans le titre à considérer ce dernier mot comme une litote. Qu'est-ce qu'on peut dire? C'est une demande, une proposition? Moi, je dirais plutôt une recommandation. Ok, partons là-dessus. Une recommandation, t'as raison, c'est moins radical. Ouais. Ça sent moins l'arbitraire. Revenons à nos moutons. Mais on les a jamais quittés, nos moutons. Hein? On est avec eux, au milieu du pré, en plein dedans, à brouter, à paître, à se repaître de notre sujet. Car on parlera justement de tout ce que l'on vient d'aborder à l'instant même. Oui, dans notre lectoral, il sera aussi question de sens, d'interprétation. Il sera question de précision sensible, de circonstance aussi, et de subjectivité. Mais bon, amour et poésie, vaste sujet. Et d'autres balivernes, hein, mots qu'il faut considérer comme une litote. Ce qui est une recommandation. Ouais. Mais pourquoi une litote? Parce que le mot baliverne, c'est une façon de dire moins pour faire entendre plus. Comme dans la poésie, finalement. Où les choses les plus simples, les plus futiles, sont parfois les plus importantes, les plus essentielles. Ou parfois le silence même est éloquent. Bon, on peut bien vous l'avouer, oui. Cette lectorale n'a pas été la plus facile à faire. Non, justement parce que son sujet, amour et poésie, s'ouvrait à la fois sur une sorte d'évidence, mais aussi sur l'abordage d'un infini. Bien sûr, nous aurions pu prendre n'importe quelle anthologie poétique sur l'amour, il en existe des tonnes. Et vous en abreuvez pendant une petite heure. Chacun aurait été rassuré sur ses souvenirs lettrés. Nous aurions convoqué quelques incontournables. Un peu de Ronsard. L'amour courtois, oui, bien sûr. Un zeste de Rimbaud. Un soupçon de Hugo, obligado. Baudelaire, évidemment. Verlaine, incontournable. Compliments. Louanges. Audes. Hymne. Discours. Sonnet. Éloge. Élégie, tout est bon dans le cochon. Car depuis que l'homme est l'homme, depuis qu'il a phagocyté toutes ses prérogatives à la bête, l'homo erectus versifie son amour. Charles Dantzig, dans son incontournable dictionnaire égoïste de la littérature française, nous le rappelle. La poésie est l'art littéraire le plus arriéré. Ce n'est pas la station debout permanente qui a séparé l'homme du singe, c'est la poésie. Un jour, un velu au front bas, cessant de se gratter les aisselles,
à grimper sur un rocher et, indifférent au barrissement des diplodocus, à chanter, à qui voulait l'entendre, le bel aujourd'hui et le vivace amour de sa Lucie. Et nous serons tous consommés par les vers avant d'avoir recensé tous ceux où les poètes se prosternent devant l'objet aimé. Alors, à quoi bon se prendre la tête? 1 heure durant, nous pourrions enfiler de jolies perles. Polissant votre écoute, d'épanchement, de sentiments, comme on goûte des mignardies sucrées jusqu'à l'écœurement. C'est vrai, il y a tellement de jolies choses écrites sur l'amour. Hein. C'est un sujet considérable, comme dirait Jean d'Ormesson. Amour et poésie, vous dites. On n'a que l'embarras du choix. Et après, Quel avantage? quel intérêt? En ce début d'avril, comme chaque année, nous pourrions, 1 heure durant, fêter le printemps des poètes et basta, à l'année prochaine. Tout le monde serait content. Nous aurions recyclé entre nous nos reconnaissances attendues et chacun serait rentré chez soi, rempli de rimes et un peu consolé. Ah oui, parce qu'entendre déclamer des jolies choses, ça fait du bien. Surtout en ce moment. On en a bien besoin. Hein. Mais là est le problème, justement. Un problème admirablement bien soulevé par ce cher Jean-Pierre Siméon. La poésie, ce n'est pas du joli, doux, mignon, qui servirait à cacher comme un parfum délicat la misère, la tristesse et le souci. Elle ne cherche pas à déguiser la vie sous de belles parures. Au contraire, elle met la vie à nu et nous la montre telle qu'elle est, sans mensonge, rude et douce, Chaude et froide. brève et immense. La poésie ne veut pas vous distraire, vous divertir, c'est-à-dire vous aider à oublier les choses graves. Au contraire, elle ne vous parle que des choses graves. Il a raison, Siméon. Chaque poème est un âpre et ultime combat qui vous convoque et dont vous êtes l'intime témoin. Un combat à la vie, à la mort. Un combat dont la seule arme est le langage et son rapport au réel. Le poète est sur le fil d'un rasoir coupant. Il est un funambule. Accueillons Siméon, qui sera notre guide pour cette lectorale, Parce qu'il enfonce le clou. parce qu'il nous rappelle à l'exigence des mots. Comme dans cet extrait de son remarquable manifeste, la poésie sauvera le monde. Là où la montagne dépasse du mot qui la désigne, se trouve la poésie. Disait Odysseus Elitis. Magnifique raccourci, qui signifie clairement la tâche que se donnent avec constance les poètes dans la communauté humaine, et qui consiste à subvertir la langue commune, à la charger d'intensité, en portant à incandescence ses composants. Ou à l'inverse, en la dénudant à l'extrême, pour qu'elle livre enfin autre chose que le compte-rendu tautologique des évidences. Pour que nous soyons vengés de son impuissance native à dire l'épaisseur et la complexité de l'expérience. Les infinies nuances du réel et des relations que nous entretenons avec lui. Pas besoin d'être grand clerc pour énoncer que la langue nous manque constamment et que sa prétention à signifier le réel est une imposture, puisque, substituant le concept à la chose, L'abstrait au concret, elle le simplifie à l'extrême. l'aplatit et l'affadit. Elle n'en est que le spectre. Tout poème objecte à cette prétention et rappelle la trahison foncière dont la langue commune, constituée en code et en normes, pour être efficace, est coupable. Il y a le coucher du soleil, Et il y a soleil / coup coupé d'Apollinaire. où le soleil dépasse du mot qui le désigne. Quand une société oublie le poème, ou ne l'admet que comme ornement, donc en le désarmant, ce qui revient au même, elle laisse libre cours à la domination sans partage du discours conceptuel et de la signification prétendument objective. Donc aux simplifications qu'ils autorisent et, in fine, à toutes les manipulations dans la description du réel. Et voilà. Jamais, dans l'histoire humaine, une civilisation n'a connu une telle prégnance du langage verbal, n'a disposé d'autant de moyens techniques de le diffuser. La langue est partout, jusque parfois désormais sur la peau des hommes. Mais ce magma verbal dans lequel nous sommes engloutis parle à vide, puisque l'instrument dont il use dans la quasi-totalité des cas est cette langue de bas étiage, où la montagne ne dépasse jamais du mot qui la désigne. Une langue de signification minimale et consensuelle qui clôt le sens. Qui assigne le réel à sa perception immédiate et ainsi s'en débarrasse. Je veux dire, se débarrasse de ce qui dépasse sa part d'incertitude, d'imprévisible, d'inconnu. C'est cohérent dans un temps marqué par la peur de l'inconnu. Au vrai, nous n'avons peur que de ça.
l'inconnu. Il faut absolument une langue qui rassure, en confinant le réel aux limites de ses significations restreintes et repérables. Vous avez bien entendu. On vous parle bien de confinement du réel et de son assignation à la seule perception immédiate. Ce texte, écrit en 2015, résonne aujourd'hui d'une toute autre manière, comme s'il était rattrapé par le sens. Mais Jean-Pierre Siméon ne s'arrête pas là. Les paragraphes suivants sont aussi édifiants. Il y dénonce l'omniprésence de l'information et le triomphe de l'info en continu. Une hystérisation du connu. Un amas de faits bruts et littéralement insensés. Mais de fait, cette information n'est qu'une description. Voyez le monde tel qu'il est, répète-t-elle à l'envi, accumulant les preuves, comme si le monde n'était que la somme des faits et des visages. Les preuves fatiguent la vérité, disait Braque. Telle est la supercherie de nos démocraties. Elles tiennent le citoyen informé comme jamais, mais dans une langue close qui, annihilant en elle la fonction imaginante, ne lui donne accès qu'à un réel sans profondeur. Un aplat du réel. Un mensonge. Paul Valéry, un poète soucieux des affaires du monde, avait eu, dès 1936, une exacte prémonition de cette perte de l'intelligence collective. Que peut-il résulter de cette grande débauche? La quantité des publications, leur fréquence diurne, le flux des choses qui s'impriment ou se diffusent, emportent du matin au soir les jugements et les impressions, les mélanges et les malaxes, et font de nos cervelles une substance véritablement grise où rien ne dure, rien ne domine, et nous éprouvons l'étrange impression de la monotonie de la nouveauté et de l'ennui des merveilles et des extrêmes. La poésie n'est pas un communiqué. Elle n'informe de rien. Elle interroge. La poésie est la plus haute expression permise à l'homme, disait Jean Cocteau. Il est normal qu'elle ne trouve plus aucune créance dans un monde qui ne s'intéresse qu'aux racontars. Les poètes sont des voyants. Leur rapport aux extrémités du monde, leur intuition sensible font souvent qu'ils ont raison avant tout le monde. Cocteau apostrophait aussi les incrédules. À ceux qui disent que la poésie ne sert à rien, je leur réponds que c'est bien pour ça qu'elle est indispensable. Ce cher Cocteau, il a une place à part parmi nos préférés. Lorsqu'on intervient dans les écoles, Antoine et moi, pour faire des ateliers ou des lectures, on nous demande souvent de définir ce que c'est que la poésie. C'est toujours une question bien embarrassante. Oui. Et l'on s'en sort toujours grâce à Jean Cocteau. On dit aux enfants que la poésie, c'est quand on essaie d'expliquer quelque chose d'impossible. Une sensation. Un ressenti, en utilisant des mots que chacun connaît, mais d'une autre manière. Une manière singulière et inattendue. Alors, d'un seul coup, comme par miracle, l'agencement inhabituel de ces mots va nous faire toucher du doigt une évidence, comme une révélation qui nous avait jusqu'alors échappé. Et là, il y a généralement un blanc. Un grand silence en forme de point d'interrogation. Et nous voyons tous ces regards dubitatifs d'enfants curieux qui semblent nous crier. Et alors, t'as pas un exemple? Et c'est à ce moment-là que nous avons recours à Jean Cocteau. Il raconte qu'un matin d'hiver, il se lève chez lui à Milly-la-Forêt et dehors, il voit qu'il a neigé. Alors Cocteau sort et marche dans son jardin. En rentrant, il écrit dans son journal intime « Ce matin, je marche dans la neige. Mes pas font le bruit d'un cheval qui mange du sucre. » Aussitôt, on voit dans les yeux des enfants qu'ils réalisent la chose. Un cheval qui mange du sucre. Et pour beaucoup, l'effet est immédiat. C'est une évidence révélée. Les pas dans la neige, le bruit d'un cheval qui mange du sucre. La poésie, c'est ça. Merci, monsieur Cocteau. Bon. Et l'amour dans tout ça, allez-vous me dire. Oui, parce qu'on s'éloigne un petit peu de notre sujet. Ah, pas tant que ça. Amour, poésie et autres balivettes. Revenons à nos moutons. Ah, revenons, toujours cette expression. Revenons à nos moutons. Une laine si blanche et de beaux sabots noirs, de superbes bouclettes soyeuses et peignées, un cerveau si étanche, un bêlement criard, la silhouette abstraite perdue dans les prés. Hélas, petit mouton, que vous êtes heureux, vous paissez dans nos champs sans souci, sans alarme. Aussitôt aimé qu'amoureux, on ne vous force point à répandre des armes. Voici un animal qui fait parler de lui.
surtout pour sa bêtise et sa passivité. Quand l'un d'entre eux s'emballe, sort du groupe et s'enfuit, les autres, par sottise, le suivent, emmêlés. Vous ne formez jamais d'inutiles désirs. Dans vos tranquilles cœurs, l'amour suit la nature. Sans ressentir ses maux, vous avez ses plaisirs. L'ambition, l'honneur, l'intérêt, l'imposture, qui font tant de mots parmi nous, ne se rencontrent point chez vous. Cependant, nous avons la raison pour partage, et vous en ignorez l'usage. Innocents animaux, n'en soyez point jaloux, ce n'est pas un grand avantage. Cette fière raison dont on fait tant de bruit contre les passions n'est pas un surremède. Un peu de vin la trouble, un enfant la séduit, et déchirer un cœur qui l'appelle à son aide, et tous les faits qu'elle produit. Toujours impuissante et sévère, elle s'oppose à tout et ne surmonte rien sous la garde de votre chien. Des chiens sans vrai pouvoir, qui intimident tant que ces crétins ont peur de sortir du troupeau. Pourtant, ils pourraient voir qu'à un seul contre 100, ils pourraient être acteurs d'un avenir plus beau. Hélas, petit mouton, que vous êtes heureux. Ils pensent avancer alors qu'ils tournent en rond. Vous baissez dans nos champs sans souci, sans alarme. Ils oublient le passé et détruisent demain. Aussitôt aimés qu'amoureux. Ces moutons névrosés, nous les trouvons très cons. Et surtout quand on sait qu'il s'agit des humains. C'était une baliverne. Petit montage d'après l'idylle des moutons d'Antoine des Houlières et les moutons de Tisius, poète libéré, trouvé sur Internet. Revenir à nos brebis. D'un seul intitulé, Paul Éluard a tout dit. L'amour, la poésie. Deux mots accolés que rien ne peut distendre. Comme il en va d'une évidence. Pas d'amour sans poésie. Pas de poésie sans amour. Ou alors, sauf à tout ignorer de l'amour, sauf à bannir le feu, le trouble et le mystère de la poésie, de quoi parlerait-on? Même Platon, qui pourtant se méfiait des poètes, avait élevé une mortelle sensuelle, s'il en fut, au rang de 10e muse. Et cette Sappho, que l'on a dit de Lesbos ou de Mytilène, devait initier pour les siècles des siècles ce pacte de passion, d'ardeur, d'inouï, de flamme et d'alarme qui n'a cessé d'inventer ses chants, ses élégies, ses prières, ses extases, ses folies. Quelqu'un plus tard se souviendra de nous, avait-elle prédit. Et ce plus tard est devenu aujourd'hui. Est devenu à jamais, tant ces poèmes ont gravé l'or inaltérable du temps. Ah, ce désir d'aimer qui passe dans ton rire. C'est pour cela qu'un grand frisson saisit mon cœur. Dès que je te regarde, je ne peux plus parler. Langue brisée, un feu subtil vacille sous ma peau, mes yeux m'empêchent de voir, un sifflement vient à mes oreilles. Une sueur glacée couvre mon corps, je tremble tout entière possédée et suis plus verte que l'herbe du jardin. Me voici quasi morte, je crois. Mais il faut tout risquer, puisque... Et ce « puisque » n'en finit pas de résonner depuis 2600 ans, au point que chacun peut le prendre comme un sésame et se l'approprier. Comme l'ont fait tous les poètes que nous avons convoqués aujourd'hui. Comme l'a fait Ludovic Janvier, à la fois par hasard et au pied de la lettre, en intitulant l'un de ses poèmes « Puisque » dans son recueil « La mer à boire ». Paru chez Gallimard en 1987. Puisque l'un soulève l'autre jusqu'à son fort intérieur, traversé. Puisque tu trembles jusqu'au centre de sa chair, enragé. Puisqu'elle mousse et se dépose sur toi, aveugle. Puisque tu touches à la paix derrière les yeux, légère. Puisqu'elle emporte, elle et toi, d'un même cri. Puisqu'au fond du cri, ça s'ouvre au plaisir de sangloter. Puisque jouir crache le temps par éclats délicieux. Qu'est-ce au juste que l'amour? La définition qu'en donne mademoiselle de Scudéry date du XVIe siècle et il nous semble qu'elle reste à ce jour la plus précise, la plus pertinente et la plus scientifique. L'amour est un je ne sais quoi qui vient de je ne sais où et qui finit je ne sais comment. C'est limpide. L'amour coule de source
et n'en finit pas de couler. C'est d'ailleurs un fleuve chinois aussi, Interminable, hein, long de 4354 km. qu'on appelle aussi Sakhalin ou Heilongjiang. Le fleuve du dragon noir. L'amour, pourquoi s'en faire une montagne? À moins que l'on soit algérien et que l'on décide d'escalader les 1977 mètres qui culminent ce Djebel Amour. Amour, c'est aussi ce petit bambin, charmant aux yeux et à l'arc bandé, entre 4 et 8 ans d'âge. Fils de Vénus et de Mars. Appelé Cupidon ou Héros, et qui décoche à l'aveugle ses flèches et autres traits d'amour. Le fabuliste Florian nous le présente. Quand la belle Vénus, sortant du sein des mers, promena ses regards sur la plaine profonde, elle se crut d'abord seule dans l'univers. Mais près d'elle, aussitôt, l'amour naquit de l'onde. Vénus lui fit un signe. Il embrassa Vénus et, se reconnaissant sans s'être jamais vus, tous deux, sur un dauphin, voguèrent vers la plage. Comme il approchait du rivage, l'amour qu'elle portait s'échappa de ses bras et lance plusieurs traits en criant « Terre, terre !» Que faites-vous, mon fils lui dit alors sa mère. « Maman, répondit-il, j'entre dans mes états. » Allez, suivons Cupidon et ouvrons le champ des possibles. Avec pour viatique et fanal ce mot amour, unique et fabuleusement multiple. Ce mot sentimental d'intensité variable. Amour, quand tu nous tiens, on peut bien dire adieu prudence. On sait que cet amour-là va nous mener et nous perdre, Nous captiver, nous capturer, nous égarer, nous transfigurer parfois. le suivre, c'est entrer dans une chambre d'écho, Oui, c'est bondir de résurgence en résurgence, s'étourdir de variations. souffrir sans fin. Car voilà un autre virus qui n'a pas fini de nous affecter, qui se déploie chaque jour en multiples variants et contre lequel on n'est toujours pas vacciné. L'amour, bordel! L'amour! On a beau s'essayer aux gestes barrières, ces éloignements nous rapprochent. On croit que chaque poète est garant de son corps amoureux, mais comme nous, il s'enflamme et c'est pourquoi il nous touche tant. Frères humains, chacun est unique. Mais chacun nous ressemble. Pas de temporalité en amour, c'est ici et maintenant. On ne peut s'y dérober. La poésie est toujours une poésie de circonstances. Il ne peut en être autrement. Et quand Louise Labbé, belle cordière lyonnaise, émule de la Renaissance italienne, se trouve sous l'emprise virale d'un fatal transport, Proche de celui qui foudroyait Sappho, elle évoque d'inévitables façons, inventant le rythme, le souffle qui s'essouffle. la fièvre et le tempo précipité qui court du cœur au temple. Je vis, je meurs, je me brûle et me noie, j'ai chaud extrême en endurant froidure, la vie m'est et trop molle et trop dure, j'ai grands ennuis entremêlés de joie. Tout à un coup, je ris et je larmoie. Et en plaisir maintes griefs tourments j'endure. Mon bien s'en va et à jamais il dure. Tout en un coup, je sèche et je verdoie. Ainsi, amour inconstamment me mène, et quand je pense avoir plus de douleur, sans y penser, je me trouve hors de peine. Puis, quand je crois ma voie être certaine et être au haut de mon désiré heure, il me remet en mon premier malheur. Connais-tu le malheur d'aimer, nous chantait Aragon. Au reflet de ces sonnets, il semble que Louise Labbé l'a éprouvé dans sa chair même. Son œuvre est assez sommaire. Un peu de prose, 3 élégies et 24 sonnets. C'est assez peu. Mais son influence marquera particulièrement la poétique amoureuse. Nous sommes en 1554, lorsqu'elle rencontre le poète Olivier de Magny de passage à Lyon. Louise est une femme brillante, et outre les arts dits féminins, Broderick, Louis et Fuseau, elle sait le latin, l'italien, chante et joue du luth, monte à cheval, pratique la voltige et manie l'épée. c'est plus qu'il n'en faut pour séduire le jeune Gascon. Louise devient sa maîtresse, et lorsqu'il doit quitter Lyon, c'est en lui jurant de revenir 2 mois plus tard. La belle lyonnaise l'attendra 1 an, espérant des réponses à ses lettres qui ne viendront jamais. Pendant que Louise, éperdument amoureuse, pense à lui tous les jours en écrivant des vers passionnés et brûlants, Olivier de Magny court la gueuse à Rome. Vous l'avez compris, c'est un amour unilatéral, bafoué et douloureux. Mais l'originalité de Louise Labbé
c'est d'avoir exprimé l'absolu de cet amour avec hardiesse et fierté. Même dans sa disgrâce de non-retour. Il lui revient d'avoir osé la première, ouvrant la voie à d'autres femmes, s'affirmer comme corps aimant et tourmenté. Oh, oh, long désir, ô espérance vaine, triste soupir et larmes coutumières a engendré de moi maintes rivières dans mes deux yeux, dont mes deux yeux sont source et fontaine. Ô cruauté, ô duretés inhumaines, piteux regard des célestes lumières, du cœur transi aux passions premières, estimez-vous croître encore mes peines? Qu'encore amour sur moi son arc essaie? Que nouveaux feux me jettent et nouveaux dards? Qu'il se dépite, et puis qu'il pourra face, car je suis tant navré en toutes parts, que plus en moi une nouvelle plaie pour m'empirer ne pourrait trouver place. Pétri d'abnégation et de douleur, beaucoup de ces sonnets se concluent de manière admirable. J'endure mal tant que le soleil luit, et quand je suis quasi toute cassée et que me suis mise en mon lit lassée, crier me faut mon mal toute la nuit. Et cette autre fin du 9e sonnet. Et si jamais ma pauvre âme amoureuse ne doit avoir de bien en vérité, faites au moins qu'elle en ait en mensonge. Il n'y a pas d'anachronisme en amour, qu'importe le grand écart des siècles. Aragon ne le sait que trop, et 400 ans plus tard, en pleine débâcle, il se reconnaîtra dans l'amour de la belle lyonnaise pour Olivier. L'amour survit au revers de nos armes, linceul d'amour à minuit se découd, les diamants naissent au fond des larmes, les temps troublés se ressemblent beaucoup. Je l'imagine, elle a les yeux noisettes. Je les aurais pour moi bleus préférés. Mais ses cheveux sont roux, comme vous êtes, ô mes cheveux adorés et dorés. Je vois la Saône et le Rhône s'éprendre, elle de lui, comme eux deux séparés. Il la regarde et le soleil descend. Elle a 16 ans, il n'a jamais pleuré. Les bras puissants de ses os qui se mêlent, c'est cet amour qu'ils ne connaissent pas, qu'ils rêvaient tous deux, Olivier comme elle. Lui, qu'un faux amour à Cahors trompa, vêtu de noir comme autant d'aventures, les paladins fiancés au trépas, ceux qui portaient à la table d'Arthur le deuil d'aimer sans refermer leurs bras. Quel étrange nom, la belle Cordière. Sa bouche est rouge et son corps enfantin. Elle était blanche ainsi que le matin. Lion, n'écoute pas la Saône. Trop de noyés sont assis au festin. Ah, que ces eaux sont boueuses et jaunes. Comment pourrais-je y lire mon destin? Je chanterai cet amour de Louise, qui fut soldat, comme Jeanne, à 16 ans, dans ce décor qu'un regard dépayse, qui défera ses cheveux alezans. Elle avait peur que la nuit fût trop claire. Elle avait peur que le vin fût grisant. Elle avait peur surtout de lui déplaire sur la colline où fuyaient les faisans. N'aimes-tu pas le velours des mensonges? Il est des fleurs que l'on appelle pensées. J'en ai cueilli qui poussaient dans mes songes. J'en ai pour toi des couronnes tressées. Ils sont entrés dans la chapelle peinte, et sacrilège, il allait l'embrasser. La foudre éclate et brûle aux yeux de la sainte. Le toit se fend. Les murs sont renversés. Ce coup du ciel à jamais les sépare. Rien ne refleurira ces murs noircis. Et dans nos cœurs percés de part en part, qui sarclera les fleurs de la merci? Ces fleurs couleur de Saône. Au cœur de l'homme, ce sont les fleurs qu'on appelle soucis. Olivier de Magny se rend à Rome. Et Louise Labbé demeure ici. 400 ans les amants attendirent, comme pêcheurs à prendre le poisson. 400 ans, et je reviens leur dire, rien n'est changé, ni nos cœurs ne le sont, c'est toujours l'ombre et toujours le malheur. Sur les chemins déserts où nous passons, France et l'amour, les mêmes larmes pleurent. Rien ne finit jamais par des chansons. Pas de poésie qui ne soit de circonstance. Quand Aragon évoque la mélancolique aventure de Louise Labbé avec Olivier de Magny, il s'agit toujours de la même chose. L'épreuve de l'absence, le malheur d'aimer. Mais on touche ici à une sorte d'amalgame. La perte de son pays dans la débâcle de 1940, l'éloignement d'Elsa, son amour fou, tout fait sens. Et le langage
est éprouvée. J'écoute les appels d'un monde qui se noie. Mais l'étant troublé ne cesse d'en appeler à la présence de l'amour. Et l'on sait que littérature amoureuse, amour courtois sont des traditions françaises. Avec les yeux d'Elsa, écrit en 1942, en clandestinité, il va naturellement réaffirmer son sentiment comme enracinement national dans sa tentative de résistance poétique. J'appelle poésie cet envers du temps, ces ténèbres aux yeux grands ouverts, ce domaine passionné où je me perds, ce soleil nocturne, ce chant maudit aussi bien qui se meurt dans ma gorge. J'appelle poésie la peur qui prend ton corps tout entier à l'aube frémissante du jouir. Par exemple, le génie ici est aussi dans ce par exemple suspensif, comme l'était le puisque de Sappho tout à l'heure. Mais là, Aragon se justifie. On dira qu'un homme se doit de ne pas exposer son amour sur la place publique. Je répondrai qu'un homme n'a rien de meilleur, de plus pur et de plus digne d'être perpétué que son amour, qui est cette musique même dont parle Portia chez Shakespeare, et que c'est lâcheté et faiblesse de craindre porter son amour au pavois. Je veux qu'un jour vienne où, regardant notre nuit, les gens y voient pourtant briller une flamme. Et quelle flamme puis-je aviver, sinon celle qui est en moi? Mon amour, tu es ma seule famille avouée, et je vois par tes yeux le monde. C'est toi qui me rends cet univers sensible et qui donne un sens en moi aux sentiments humains. Pour tous ceux qui d'un même blasphème nient et l'amour et ce que j'aime, fussent-ils puissants à écraser la dernière étincelle de ce jeu de France, j'élève devant eux ce petit livre de papier, cette misère des mots, ce grimoire perdu. Et qu'importe ce qu'il en adviendra, si à l'heure de la plus grande haine, j'ai un instant montré à ce pays déchiré le visage resplendissant de l'amour. Nice, février 1942. Alors il va chanter les yeux d'Elsa. Extrait. Tes yeux sont si profonds qu'en me penchant pour boire, j'ai vu tous les soleils y venir se mirer, s'y jeter à mourir tous les désespérés. Tes yeux sont si profonds que j'y perds la mémoire. À l'ombre des oiseaux, c'est l'océan troublé. Puis le beau temps soudain se lève et tes yeux changent. L'été taille la nue au tablier des anges. Le ciel n'est jamais bleu comme il l'est sur les blés. Les vents chassent en vain le chagrin de l'azur. Tes yeux, plus clairs que lui, lorsqu'une larme y luit, tes yeux rendent jaloux le ciel d'après la pluie. Le verre n'est jamais si bleu qu'à sa brisure. Père, mère, pardon des sept douleurs, ô lumière mouillée, sept glaives ont percé le prisme des couleurs. Le jour est plus poignant qui point entre les pleurs, l'iris troué de noir plus bleu d'être endeuillé. Une bouche suffit au mois de mai des mots, pour toutes les chansons et pour tous les hélas. Trop peu d'un firmament pour des millions d'astres, il leur fallait tes yeux et leurs secrets gémeaux. L'enfant, accaparé par les belles images, écarquille les siens moins démesurément. Quand tu fais les grands yeux, je ne sais si tu mens, on dirait que l'averse ouvre des fleurs sauvages. Il advint qu'un beau soir, l'univers se brisa sur des récifs que les naufrageurs enflammèrent. Moi, je voyais briller au-dessus de la mer les yeux d'Elsa. Les yeux d'Elsa. Les yeux d'Elsa. Il y a chez Aragon une musicalité, un lien harmonique qui tout de suite en impose. Rien d'étonnant à ce qu'il soit le poète français le plus mis en musique. Jean Ferrat, Brassens, Ferret, Isabelle Aubray, Marc Augeret, Bernard Lavilliers. Quand on lit le chant, la chanson n'est jamais très loin. Comme chez Apollinaire d'ailleurs, qu'on retrouvera plus loin. Pour Aragon, la chanson n'est pas un art mineur. Il y aspire souvent. La fluidité de son lyrisme fait penser à Bach, quelquefois, aux partitas ou aux cantates qui s'écoulent. Ce n'est pas un hasard si l'on trouve 6 cantiques dans les yeux d'Elsa. Musique. Je te touche et je vois ton corps et tu respires. Ce ne sont plus les jours du vivre séparé. C'est toi. Tu vas, tu viens, et je suis ton empire. Pour le meilleur et pour le pire. Et jamais tu ne fus aussi lointaine à mon gré. Ensemble, nous trouvons au pays des merveilles le plaisir sérieux, couleur de l'absolu.
Mais lorsque je reviens à nous, que je m'éveille, si je soupire à ton oreille comme des mots d'adieu, tu ne les entends plus. Elle dort. Longuement je l'écoute se taire. C'est elle dans mes bras présente et cependant plus absente d'y être et moi plus solitaire. D'être plus près de son mystère, comme un joueur qui lit au dé le point perdant. Le jour qui semblera l'arracher à l'absence me la rend plus touchante et plus belle que lui. De l'ombre, elle a gardé les parfums et les sens. Elle est comme un songe des sens. Le jour qui la ramène est encore une nuit. Buisson quotidien, à quoi nous nous griffâmes? La vie aura passé comme un air entêtant. Jamais rassasié de ces yeux qui m'affament, mon ciel, mon désespoir, ma femme, 13 ans, j'aurais guetté ton silence chantant. Comme le coquillage enregistre la mer, Grisant mon cœur, 13 ans. 13 hivers, 13 étés, J'aurais tremblé 13 ans sur le seuil de chimère, 13 ans d'une peur douce amère. et 13 ans conjuré des périls inventés. Oh mon enfant, le temps n'est pas à notre taille. Que sont 1001 nuits pour des amants? 13 ans, c'est comme un jour et c'est un feu de paille qui brûle à nos pieds maille à maille le magique tapis de notre isolement. Au 4e cantique, avec ce que dit Elsa, un dialogue semble s'installer. Ainsi pourrait-on construire un échange avec des extraits du 3e cantique, la constellation. Dans le ciel désastreux d'un jeune Herculanum, brûlante toison d'or dans un champ de colza, le premier, je décris, et le premier jeune homme, hier inconnu aux astronomes, ta constellation, chevelure d'Elsa, tu déconcerteras sur la carte stellaire les tireurs d'horoscopes et leurs calculs peureux. Tu me dis, Ces vers sont obscurs. et peut-être qu'ils le sont moins pourtant que je ne l'ai voulu, sur le bonheur volé, fermons notre fenêtre, de peur que le jour n'y pénètre. Et ne voilà jamais la photo qui t'a plu. Tu me dis, Notre amour, s'il inaugure un monde, c'est un monde où l'on aime à parler simplement. tu me dis, Laisse un peu l'orchestre des tonnerres, car par le temps qu'il fait, il est de pauvres gens qui, ne pouvant chercher dans les dictionnaires, aimeraient des mots ordinaires qui ne puissent tout bas répéter en songeant. aucun mot n'est trop grand, trop fou quand c'est pour elle. Je lui songe une robe en nuages filés, et je rendrai jaloux les anges de ses ailes, de ses bijoux, les hirondelles. Sur la terre, les fleurs se croiront exilées. Si tu veux que je t'aime, apporte-moi l'eau pure à laquelle s'en vont leurs désirs s'étancher. Le poème grandit, m'entraîne et tourbillonne, ce Saint-Laurent pressant le Niagara voisin, les cloches des noyés dans ses eaux carillonnent comme un petit d'une lionne. Il m'arrache à la terre au patient raisin. Que ton poème soit le sang de ta coupure, comme un couvreur sur la toiture chante pour les oiseaux qui n'ont où se nicher. Voici le ciel, pays de la louange énorme. C'est de tes belles mains que neige la clarté. Étoile, mon étoile, doigt de chloroforme. Comment veux-tu que je m'endorme? Tout me ramène à toi, à qui m'en semble écarté. Que ton poème soit l'espoir qui dit « à suivre » au bas du feuilleton sinistre de nos pas, que triomphe la voix sur les cuivres et donne une raison de vivre à ceux que tout semblait inviter au trépas. Que ton poème soit dans les lieux sans amour, où l'on trime, où l'on saigne, où l'on crève de froid. Et parlant de tes mains, comment se peut-il faire que je n'ai rien dit, moi qui les aime tant? Tes mains, que tant de fois les miennes réchauffèrent du froid qu'il fait dans notre enfer. Prime vert du cœur, promesse du printemps. Pour qui chanter vraiment en vaudrait-il la peine, si ce n'est pas pour ceux dont tu rêves souvent, et dont le souvenir est comme un bruit de chaîne, la nuit s'éveillant dans tes veines, et qui parle à ton cœur comme un voilier au vent. Mais je tresserai mes vers de verre et de verveine, je tisserai ma rime au métier de la fée, et trouvère du vent, je verserai la veine à voile verte de mes veines, pour récolter la strophe et t'offrir ce trophée. Tu me dis, si tu veux que je t'aime, et je t'aime, il faut que ce portrait que de moi tu peindras ait comme un ver vivant au fond du chrysanthème, un thème caché dans son thème, et marie à l'amour le soleil qui viendra. amour absolu, certes, mais encore, amour vainqueur ou amour vaincu? En 1944, Louis Aragon publie le recueil Diane française. On y trouve ce poème. Rien n'est jamais acquis à l'homme.
ni sa force, ni sa faiblesse, ni son cœur. Et quand il croit ouvrir ses bras, son ombre est celle d'une croix. Et quand il croit serrer son bonheur, il le broie. Sa vie est un étrange et douloureux divorce. Il n'y a pas d'amour heureux. Sa vie, elle ressemble à ces soldats sans armes qu'on avait habillés pour un autre destin. À quoi peut leur servir de se lever matin, eux qu'on retrouve au soir désœuvrés, incertains? Dites ces mots, ma vie, et retenez vos larmes. Il n'y a pas d'amour heureux. Mon bel amour, mon cher amour, ma déchirure, je te porte dans moi comme un oiseau blessé, et cela sans savoir nos regards passer, répétant après moi les mots que j'ai tressés, et qui pour tes grands yeux tout aussitôt moururent. Il n'y a pas d'amour heureux. Le temps d'apprendre à vivre, il est déjà trop tard. Que pleurent dans la nuit nos cœurs à l'unisson. Ce qu'il faut de malheur pour la moindre chanson. Ce qu'il faut de regret pour payer un frisson. Ce qu'il faut de sanglots pour un air de guitare. Il n'y a pas d'amour heureux. Il n'y a pas d'amour qui ne soit ta douleur. Il n'y a pas d'amour dont on ne soit meurtri. Il n'y a pas d'amour dont on ne soit flétri. Il n'y a plus que de toi l'amour de la patrie. Il n'y a pas d'amour qui ne vive de pleurs. Il n'y a pas d'amour heureux. Mais c'est notre amour à tous les deux. Alors, Louis Aragon exaucera sa muse. Il persiste et signe. En étrange pays, dans mon pays lui-même, je sais bien ce que c'est qu'un amour malheureux. Mais n'empêche, comme Louise Labbé avec son Olivier, il n'en démordra pas, amalgamant l'amour à la vie, au combat des hommes, à la France patrie. Il fera feu de tout bois. Ils ont bonne excuse, les beaux yeux d'Elsa. Et comme dirait ma grand-mère, qui avait le sens de la formule, v'là deux quinquets qu'auront fait parler d'eux. Mais la quête primordiale chez Aragon est celle du langage, qui tente de s'affranchir dans l'expression du sens sous l'égide harmonique de l'oralité. Au mois de janvier dernier, sortait chez Gallimard un petit livre assez discret. Radar Poésie. Essai sur Aragon, signé Alain Badiou. L'auteur y décortique le double parcours politique et amoureux d'Aragon. Ces dernières pages analysent avec précision et émotion cet ultime combat du langage chez le poète. Virtuose, oui, jamais assez, jamais assez. Et c'est qu'en matière de poésie, la perfection est extrêmement difficile à obtenir. Le crime d'Aragon, à ses propres yeux, pourrait bien être d'avoir dissimulé habilement qu'il n'était pas parvenu à satisfaire sa propre visée. Dans un de ses plus beaux recueils, Les poètes, paru en 1969, Aragon écrit ceci, comme une ultime confession. J'ai fait semblant, souvent dissimuler l'échec sous un simulacre. Il faut dire pourtant que le rétablissement n'est pas toujours facile, entre l'image et le mot et l'image, qu'on s'y perd, et que ces bracelets de cuir dissimulent des douleurs qui vous sont incompréhensibles. Plus loin encore ce constat douloureux. Je n'ai plus maîtrise de ma langue, à la fois torrent et ce qu'il roule. Je n'ai plus le choix de ne point proférer ces sons chargés d'ivresse comme les grains d'un raisin noir. Je ne puis faire que je ne les ai point prononcés avec toute la violence de l'élocution surhumaine qui me roule, me tourne, me renverse, et que vous expliquez bien mal avec ce pauvre mot de poésie auquel on en fait voir de toutes les couleurs. Le poète, pour Aragon, est ainsi toujours menacé par sa fonction médiatrice, que le mot poésie tente de nommer, entre l'insuffisance du décor verbal et le fait que la parole, une fois délivrée, s'empare du pouvoir et n'a de cesse de l'exercer. Et l'absence de feu, Continue Aragon, se fait sentir au manque de reflets sur les meubles lourds et sourds. Alors, à quoi bon la parole et cette admonestation grandiloquente des ténèbres? Mais qu'y faire? Elle reprend la parole, elle reprend comme si de rien n'était, comme si rien n'était au monde qu'elle et son déroulement de paroles. Rien à faire pour l'arrêter. Alain Badiou ose même ici un rapprochement assez pertinent avec Samuel Beckett. Un rapprochement de frères d'armes. Qui, pareillement traversé par la langue et impuissant à la contenir de façon réellement satisfaisante, est à la fois broyé par elle et ne peut s'empêcher d'être sous son emprise. Rappelez-vous, chez Beckett,
dans son roman L'Innommable. Il faut continuer. Je ne peux pas continuer. Il faut continuer. Je vais donc continuer. Il faut dire des mots, tant qu'il y en a. Il faut les dire, jusqu'à ce qu'ils me trouvent, jusqu'à ce qu'ils me disent. Étrange peine, étrange faute. Il faut continuer. C'est peut-être déjà fait. Ils m'ont peut-être déjà dit. Ils m'ont peut-être porté jusqu'au seuil de mon histoire, devant la porte qui s'ouvre sur mon histoire. Ça m'étonnerait. Si elle s'ouvre, ça va être moi. Ça va être le silence, là où je suis. Je ne sais pas. Je ne le saurai jamais. Dans le silence, on ne sait pas. Il faut continuer. Je ne peux pas continuer. Je vais continuer. Donc, Aragon, Beckett, même combat? C'est selon. S'il y a un parallèle dans cette sorte de lutte singulière entre la profusion et l'indicible, on ne peut pas vraiment en dire autant sur le thème de l'amour. En amour, Aragon, Beckett, c'est le mariage de la carpe et du lapin. Quand Beckett écrit le prénom d'une rare bien-aimée, comme dans sa nouvelle, Le Premier Amour, il le trace sur une vieille bouse de génisse. On trouve encore dans son œuvre cette phrase claire et définitive. Jamais aimé personne, à mon avis. Je m'en souviendrai. Maintenant, si on veut vraiment insister sur notre thématique, poésie et amour, on trouve quand même, en cherchant bien, chez Samuel Beckett, ce petit bijou de poème en 5 vers, qui répond d'une manière assez concise et avec un certain sens de l'épure aux 100 000 vers écrits par Aragon. Elles viennent, autres et pareilles. Avec chacune, c'est autre et c'est pareil. Avec chacune, l'absence d'amour est autre. Avec chacune, l'absence d'amour est pareille. C'est QFD, comme dit l'autre. À ce propos, nous évoquions tout à l'heure cette histoire d'indicible ou de limite du dicible, toutes ces tentatives de la poésie pour concentrer le réel ou sa perception en un mot ou une phrase. Restons là-dessus. Le fameux « comment dire ». En matière poétique, l'éblouissement du comment dire reste l'ombre du commandeur. C'est drôle, le dernier texte publié par Beckett s'intitulait « Comment dire ». C'est aussi le titre d'un poème de Ludovic Janvier que l'on retrouve. Ce même Ludovic Janvier qui a d'ailleurs écrit un très bon livre sur Samuel Beckett. Comme quoi, tout se recoupe. Donc, comment dire? Retour de grâce avec la voix qui tremble. Chacun de nous s'acharne doucement sur la dépouille intacte du moment, en essayant des mots qui lui ressemblent. Pendant que tu poursuis l'ange imprenable fait de nous deux repartis, je cherche une parole au fond du cri qui s'en souvienne et soit irréfutable. Qui s'en souviennent et qui le recommence. Avec les goûts, les baves, les humeurs, les pleurs, les éclats faits pour la rumeur, tout le bruit d'amour bon pour la romance. Comment l'odeur et comment le sourire? Jouir était comment? Comment les jurons qui nous font rougir encore? Ainsi vont les voyageurs naïfs du comment dire. Il y a chez beaucoup de poètes quelque chose d'inconsolé. Comme des restes de chagrin d'enfance. Des étonnements inaboutis. Il y a des poètes chez qui c'est une évidence. Chez Prévert, par exemple. C'est là presque tout le temps. Il y a ça aussi chez Ludovic Janvier. Chantal Thomas, qui signe la préface de son recueil « La mer à boire », ne s'y trompe pas. La prose poétique de Ludovic Janvier est dans l'élan du départ et du commencement, dans le matin d'été où l'on rejoint la mer. Elle est dans le présent perpétuel de l'enfance, dans son âme à la fois blessée et enchantée, dans sa fascination folle, dans son errance à jamais. Et puis, elle cite l'un de ses très beaux vers. On marche, enfant, tête perdue dans la cage aux fraîcheurs. Tout est dit, l'enfant s'invite. C'est dans l'enfance que l'on apprend ou pas à conjuguer le verbe aimer. Présent, futur, passé simple, passé composé, décomposé, recomposé. À tous les temps. Dans son autobiographie, La confession d'un bâtard du siècle, Ludovic Janvier apostrophe son enfance au regard de ses choix d'amour. Tu aimes rester longtemps debout sous l'odeur du figuier. Tu aimes écouter le grincement de la brouette pleine d'herbe au lapin. Tu aimes rentrer lentement de la messe en freinant la journée du dimanche. Tu aimes écouter le tombereau passer à vide avec son bruit carré. Tu aimes
les énormes jambes de Lisette, la jument avec ses poils comme de gros cheveux. Tu aimes le sifflement de la meule mouillée quand on aiguise les serpes et les faucilles. Tu aimes cueillir les arbouses sur leur arbre en bordure du bois. Tu aimes quand tu te torches avec des poignées d'herbe et qu'on entend le coucou. Tu aimes quand l'orage noir éclate en tonnes de pluie qui mitraille. Tu aimes le silence à midi, avec au milieu le bruit du seau qu'on remonte du puits. Tu aimes le froissement de drapeaux faits par les ailes de la bûche qui remontent au ciel. Tu aimes écouter le vent dans les feuilles du petit palmier qu'on appelle sâtre. Tu aimes fixer le feu dans la cheminée et rougir lentement grâce à lui. Tu aimes le vin blanc doux avec son épaisseur plein la bouche. Tu aimes voir arriver sur le chemin le gros facteur congestionné sur son vélo qui zigzague. Tu aimes l'odeur de cornes brûlées qui vient de chez le maréchal Ferrand. Tu aimes le tantum ergo qu'on chante aux vêpres avec son goût d'automne. Tu aimes voir le soc de la charrue déchausser les pieds de vigne et les rechausser. Tu aimes le tango parce qu'il tape à coups de talon, mais dans quoi? Tu aimes quand le joug de la paire de bœufs fait craquer le cuir contre le bois. Tu aimes écouter le moteur du car quand il s'étouffe en remontant la côte avec la pince à épiler. Tu aimes glisser les timbres de ta collection entre les feuilles de l'album. Tu aimes entendre le chant du coq lorsqu'il fend l'ennui par le milieu. Le samedi soir, tu aimes arriver au bal en entendant la musique de loin. Tu aimes quand l'odeur du foin respiré à fond donne le vertige. Et puis il y a Guillaume Apollinaire. Ah, grand amoureux, Guillaume Apollinaire. Ah, celui-là, c'est l'enfance même. Une sorte de gros panda nonchalant et jovial qui s'amuse de tout, même de la guerre. Ses grandes qualités sont justement les défauts de l'enfance, qu'il n'a jamais déconsidérés, mais ennoblis, au contraire, dans toute son œuvre poétique. Apollinaire avait le goût du chagrin. Le sens du caprice. Il était impatient. Entêté. Il avait le goût du jeu, du rire. Du pittoresque et de la futilité. Il était gourmand. Enthousiaste. Souvent exalté. Et terriblement. Incroyablement. Inconsolablement amoureux. C'est une constante vitale chez lui. Sa plante totem pourrait être le lierre. Si je ne m'attache pas, je meurs. Jean Cocteau, dans son livre « La difficulté d'être », en fait ce portrait. Il était gras sans être gros, la face pâle et romaine, une petite moustache au-dessus d'une bouche qui détachait les mots d'une voix courte avec une grâce un peu pédante, une sorte d'essoufflement. Les yeux riaient de la gravité du visage. Les mains de prêtre accompagnaient la parole de gestes qui rappelaient celui que les matelots affectent pour boire un verre et pour le pisser. Le rire ne sortait pas de sa bouche. Il arrivait des quatre coins de son organisme, il l'envahissait, l'ébranlait, lui imprimait des saccades. Ensuite, ce rire silencieux se vidait par le regard et le corps se remettait en place. Faut bien vivre avec les gens pour les connaître. Les éditions Gallimard ont compris le sens de cet adage en créant une nouvelle collection tout récemment. Ma vie avec. Le premier opus vient de sortir. Oui, il est signé François Sureau. Ma vie avec Apollinaire. On vous le conseille vivement. C'est pendant le premier confinement que François Sureau s'est retrouvé chez lui, privé de liberté. Encerclé comme nous tous par la corrosion virale de la pandémie. Et c'est presque naturellement qu'il a replongé dans Apollinaire, comme un sursaut de vie, un appel d'air à l'ombre des tanières. Dans une fosse, comme un ours, chaque matin je me promène. Tournons, tournons, tournons toujours. Le ciel est bleu comme une chaîne. Dans une fosse, comme un ours, chaque matin je me promène. J'écoute les bruits de la ville, les prisonniers sans horizon. Je ne vois rien qu'un ciel hostile et les murs nus de ma prison. Comme dit l'autre, toute poésie reste de circonstance. Retrouvons François Sureau qui nous rappelle que Guillaume Apollinaire, comme Edmond Rostand, est mort de la grippe espagnole en 1918. Cette grippe ne doit son nom qu'à la circonstance que parmi tous les pays européens touchés, seule l'Espagne en rendit public le nombre de morts. Elle était, semble-t-il, née dans le Kansas avant de se répandre en France par le débarquement des renforts américains. C'est à partir du camp d'Étaples, dans le Pas-de-Calais, qu'elle se transmit aux Français, puis aux Anglais, militaires d'abord, civils ensuite. Elle fit entre 50 et 100 millions de morts, dans une proportion écrasante en Asie et dans l'Empire des Indes.
L'Europe paya un tribut d'à peu près 3 millions de morts. Avec Apollinaire et Rostand, la grippe espagnole emporta aussi Egon Schiele, Kafka. Apollinaire était un homme aimable qui aimait les femmes. Certaines le lui rendaient bien, d'autres pas du tout. De la fuyante Annie Pléden, qu'il poursuivra de ses avances jusqu'à Londres, à Marie Laurencin, dans sa chanson du mal-aimé, il synthétisera l'amour et le désamour de toutes les féminités et de quelques occasionnels. Et je chantais cette romance en 1903, sans savoir que mon amour a la semblance du beau phénix, s'il meurt un soir, le matin voit sa renaissance. Un soir, de demi-brume à Londres, un voyou qui ressemblait à mon amour vint à ma rencontre, et le regard qu'il me jeta me fit baisser les yeux de honte. Je suivis ce mauvais garçon qui sifflotait, main dans les poches. Nous semblions entre les maisons ondes ouvertes de la mer Rouge, lui les Hébreux, moi Pharaon. Que tombent ces vagues de briques si tu ne fus pas bien aimé? Je suis le souverain d'Égypte, sa sœur épouse, son armée si tu n'es pas l'amour unique. Au tournant d'une rue, brûlant de tous les feux de ses façades, plaie du brouillard sanguinolent où se lamentaient les façades, une femme lui ressemblant. C'était son regard d'inhumaine, la cicatrice à son cou nu, sortie saoule d'une taverne au moment où je reconnus la fausseté de l'amour même. Adieu, faux amour confondus, avec la femme qui s'éloigne, avec celle que j'ai perdue l'année dernière en Allemagne et que je ne reverrai plus. C'est aussi pour Marie Laurencin qu'il écrira Sous le pont Mirabeau. Sous le pont Mirabeau coule la Seine, et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent. La joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Les mains dans les mains, restons face à face, tandis que sous le pont de nos bras passent des éternels regards l'onde si lasse. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va comme cette eau courante, l'amour s'en va comme la vie est lente et comme l'espérance est violente. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Passent les jours et passent les semaines, ni temps passé, ni les amours reviennent, sous le pont Mirabeau coule la Seine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Et puis il y aura Lou, La sulfureuse Lou. Louise de Coligny, qui dans la vie de Guillaume sera plus une pyromane qu'une fiancée. Les poèmes et les lettres à Lou témoignent pour toujours de leur passion brûlante. Dans ses lettres du front, en 1915, Apollinaire multiplie les petits mots de poésie. Amour roi, dites-moi, la si belle colombelle infidèle qu'on appelle Petit Loup, dites où donc est-elle et chez qui? Mais chez Guy, la nuit s'achève et Guy poursuit son rêve où tout est loup. On est en guerre, mais Guy n'y pense guère. La nuit s'étoile et la paille se dore, il songe à celle qu'il adore. Quand Aragon se perdait dans les yeux d'Elsa, Apollinaire s'était dans ceux de Loup. Je songe à tes yeux, au lac de tes yeux très profonds. Mon pauvre cœur se noie et fond, là le défond, dans l'eau d'amour et de folie, souvenir de mélancolie. Je songe à ton regard de volupté et de douleur tendre qui m'a tant touché le jour où je t'ai vu la première fois, avec ton grand chapeau, cavalier, et ta blouse orange, où s'est concentré pour moi désormais tout le soleil. Je songe à nos étreintes, à nos baisers affolés, à nos frissons, à nos tendresses, à ces tendres disputes de Saint-Jean et de Nîmes, après quoi la réconciliation était si exquise. Dis-moi tout ce que tu as fait à Nice et à Baratier depuis ton retour, tout ce que tu fais, voilà mes seules nouvelles. En toi se résume l'univers, tu es pour moi le microcosme des scolastiques, et c'est très juste, car tu es ma beauté, et par conséquent toute la nature, ô mon seul, mon plus grand, mon très cher amour. La guerre, qui a raison de tout, finira par détruire le grand amour de Guillaume et de Lou.
Après, il y aura une autre passante, Madeleine. Et puis sa blessure, la trépanation. Et enfin, la convalescence avec Jacqueline, qu'il épousera 6 mois avant sa mort. Nous pourrions faire une lectorale entière sur l'enchanteur Apollinaire. Pour conclure, il y a cette drôle d'anecdote que raconte Geneviève Dorman dans son livre « La gourmandise de Guillaume Apollinaire », paru en 1994. Guillaume, poète et magicien, avait le sens du mystérieux. Il avait aussi gardé de l'enfance une certaine crédulité. Il croyait aux signes et aux sortilèges. Il avait été très impressionné qu'une voyante lui prédise son séjour à la prison de la Santé dans l'affaire de la Joconde. Il était superstitieux, il évitait les échelles et ne marchait jamais sur la jointure des trottoirs. L'histoire se passe en 1913. Le spiritisme était à la mode à cette époque. Un soir, une réunion pour faire tourner les tables était organisée chez Marie Laurencin, dans son salon bleu, rue La Fontaine. Étaient présents le poète Adolphe Lacuzon, Apollinaire, Max Jacob, Fernand Fleuret, qui était médium, et Louise Faure-Favier, qui racontera l'histoire. Après la séance, Guillaume, de bonne humeur, improvisa des quatrains pour dire à chacun leur vérité. Puis Max Jacob, qui avait un certain talent pour lire l'avenir dans les lignes de la main, proposa ses services à qui voulait. Aussitôt, toutes les mains se tendirent vers lui. On s'amusa beaucoup. À Dalise, il annonça qu'il mourrait le premier de tous. Ce qui arriva en effet, il mourut sur le chemin des Dames en 1917. À Louise Faure-Fauvier, il présagea qu'elle monterait très haut. Par la suite, elle deviendra l'une des plus grandes aviatrices françaises. À Marie Laurencin, il annonça qu'elle vivrait pendant de longs mois à l'étranger, mais qu'elle reviendrait à Paris. Marie épousera un Allemand à la veille de la guerre, vivra successivement en Espagne, en Suisse, en Allemagne, avant de revenir à Paris en 1920. Quand vint le tour d'Apollinaire, Max Jacob lui dit « Tu n'entreras ni à la Revue des Deux Mondes, ni à l'Académie française. Je vois une vie courte et la gloire après la mort. » Max évita de justesse la claque furieux Guillaume lui envoya. On tenta de le calmer. Et Max Jacob, voulant s'excuser, ajouta en souriant que généralement les dieux rappellent à eux ceux qu'ils préfèrent et les plus doués. Alors Apollinaire le traita de salcon. On mit cette histoire sur le dos d'une certaine rivalité que les deux poètes entretenaient à l'époque. Mais avec le recul, il faut bien connaître que les fulgurances prophétiques de Max Jacob étaient assez surprenantes. Guillaume Apollinaire est mort le 9 novembre 1918, victime d'une autre pandémie. On l'enterre le 11 novembre 1918. Jour de l'armistice. Cocteau raconte qu'à son enterrement, son cortège mortuaire déclenchait l'hilarité et était applaudi par les passants. En effet, sur les couronnes mortuaires, on pouvait lire « En souvenir de Guillaume » ou « Pour Guillaume ». Et les gens croyaient que c'était une blague contre Guillaume II, roi de Prusse, à cause de l'armistice. Si l'histoire est vraie, elle n'aurait pas déplu à Apollinaire. De son côté, François Sureau, un peu déconfit, beaucoup confiné, finit par son petit livre de complicité sur Apollinaire avec ces quelques lignes. On ne quitte pas facilement Apollinaire. Il m'accompagnera jusqu'au bout. J'ai seulement voulu me rendre plus proche de lui que je ne l'avais jamais été, à un moment où je ne pouvais rien faire d'autre, enfermé, je ne pouvais plus voyager que dans son souvenir et je m'en suis trouvé heureux. Le détenu, le soldat, le religieux, même s'ils font le mur, c'est pour renouer avec la vie la plus simple, celle des cafés, de la société de leurs amis, de ce qu'on appelait drôlement autrefois les lieux de plaisir. Rien de tel ne nous est offert. Nous habitons une santé sans Montparnasse, une tranchée sans arrière. Le gouvernement n'a pas seulement assigné ses citoyens à résidence, il a fait disparaître le monde. C'est un tour de force, d'autant plus spectaculaire qu'il est prosaïque et n'a pas rencontré de révolte. Je resterai de l'école de Guillaume Apollinaire. J'ai aimé et je continuerai d'aimer ce monde qui a disparu. Je l'aimerai avec ses inventions, ses formes nouvelles, ses horreurs et le bien qui travaille malgré tout au secret de la pâte. Il est là, ce royaume présent au milieu de nous, et dont il avait par bien des manières désiré s'approcher. Nous aussi, nous allons fermer le banc, parce qu'il faut bien finir. Voilà notre petit voyage qui s'achève. Bien sûr, il manque d'autres rencontres. Oui.
Amour et poésie, ce sont des vastes programmes. Les autres balivernes pourraient presque suffire. Il faudrait presque une lectorale pour chaque poète. Bien sûr, comme toujours, nous espérions plus de convives à notre table. Supervielle, des bords de Valmore y avaient leur couvert. René Char et Paul Éluard aussi. Grand amoureux, Paul Éluard. Des plus contemporains ont aussi leur ronde serviette à notre grande table, comme Gerasim Luca, Jacques Côté, disparu récemment. Guy Goffet. D'autres encore, des amis plus rares, qui, quand on les invite, viennent toujours avec une surprise. Comme Georges Perros, Luc Bérimont, René Guy Cadou. Mais vous savez ce que c'est. En ces temps de Covid et de confinement, on n'a plus le droit d'inviter plus de 6 personnes à notre table. Et puis, allez, soyons encore un peu fous. Allez, un petit peu de René Guy Cadou. Ouais. Silence. On tourne dans la chambre où l'hiver nous rassemble, autour des mêmes craintes. Écoutez dans la rue les étoiles qui teintent. Personne ne nous attend, personne ne nous entend, et c'est un grand bonheur. Mettons-nous à table, tous en chœur, partageons nos misères. Prends dans ma main, bois dans mon verre, je me mordrai les lèvres pour tromper ma faim. Homme, ne vois-tu rien venir? Chaque jour, je m'attends à quelques coups d'éclat. Je suis tout feu, tout flamme. On peut compter sur moi, mais l'horizon n'avance pas. Ce sont toujours les mêmes visages, les mêmes paysages, les mêmes cris d'un homme qui s'ennuie. Je regarde les yeux secs, un ciel bâti de toutes pièces, la taille dérisoire de l'homme qui se mesure à la rue, les traces des ongles sur le mur et les trous noirs dans les parures. Les visages rougis sont tournés vers la porte. Cadou, c'est toujours cadeau. Ces 3 petits poèmes sont tirés d'un recueil intitulé « Les brancardiers de l'aube ». Ils sont très actuels, pourtant ils ont été écrits en 1937. Enfin, pour l'épilogue en forme de clin d'œil, nous retiendrons ce petit dernier pour la route de Paul Éluard. Ah, grand amoureux, Paul Éluard. Couvre-feu. Que voulez-vous? La porte était gardée. Que voulez-vous? Nous étions enfermés. Que voulez-vous? La rue était barrée. Que voulez-vous? La ville était matée. Que voulez-vous? Elle était affamée. Que voulez-vous? Nous étions désarmés. Que voulez-vous? La nuit était tombée. Que voulez-vous? Nous nous sommes aimés. Merci. Prenez bien soin de vous et à très bientôt.